Үтүө сарданан күндү сахабыт сирин олохтоохторо эһиги көрөҕүт сарсыардааҥы саҕа күн биэрии сахалыы таһаарыытын бүгүн атырдьах ыйын сүрбэ сэттис күнэ үүннэ нэдиэлэ күнэ күүтүүлээх кэтэһиилээх бээтинсэ онон сарсыардаттан эһиэхэ астык настроениены бэлэхтииргэ биһиги бэлэммит эһигини кытта бүгүн бииргэ баар буолуоҕум мин Карина Семенова онон биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиирбитин санатыах тустаахпыт ол курдук аҕыс тоҕус он түөрт икки он тоҕус сүрбэ икки Алтон икки нүөмэргэ эһиги илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, ону тэҥэ сонуннаргытын, ыытаргытын күүтэбит. Сарсыарда таһырдьа сөрүүн соҕус саҥарда сибиитэринэн эрэ киһи тоҥуох курдук, онон оттон ханнык хайдах халлаан күн-дьыл туруга биһигини күүтэрий, ону билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда алта чааска 11, 13 градус, күнүһүн 11, 16. Илин эҥээр сарсыарда 13, 15, онтон күнүһүн 14, 18 градус буолара күүтүллэр. Соҕуруу улуустарга сарсыарда алта чааска 9.11, күнүһүн 14.15, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 9.10, онтон күнүһүн 9.14 градус буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 7.11, күнүһүн 6.9. Арҕаа улуустарга сарсыарда алта чааска 7.11 градус, онтон күнүһүн 13.16 градус буолуоҕа. Халыма Индигир улуустарыгар сарсыарда 8.14, күнүһүн 12 сүүрбэ, Дьааҥыга сарсыарда 8.11 градус, онтон күнүһүн 11-15 градус буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 4-9, онтон күнүһүн 5 уонна 8 градус буолара күүтүллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 12 градус сылаас салгын баттааһына 704-5 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 8-13 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 15-17 градус буолара күүтүллэр. Ити курдук сарсыардааҥы халлаан туругун кытта билистибит. Онтон республикабытыгар туох саҥа сонун баар эбитий? Ону билиэххэ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар студияға Татьяна Филиппова. Аллара Бэстээххэ тимир суолунан түөрт байыаннай техниканы аҕаллылар. Кэлбит күүс Чурапчы улууһун алта баһаарыгар үлэлиэҕэ. Бу туһунан бастакы вице-премьер Дмитрий Садовников иһитиннэрдэ. Техниканы кытта аҕыс байыас кэлбитэ биллэр. Кин куоракка 62 нүмердээх саҥа автозаправка станцията үлэлээтэ. Саха нефтегазбыт тэрилтэ Уһук Илиҥҥэ бастакы оттук араас көрүҥүнэн хааччыйар станцияны үөрүүлээх быһыыга арыйда. Бэлиэ тэрээһин Саха СССР 100 ньиэп бородууктатынан хааччыйыы тиһигэ аҕыһуон уонна Саха нефтегазбыт хүрбэ сылларыгар ананна. Саҥа тутуу 114 сылай аҕыс дэһээтэй квадратнай метрэ иэннээх, манна чэпчэки уйуктаах уонна грузовой тимир көлөлөр биэс араас оттугунан ЖМТ регуляр 92, премиум 95, супер 98, ДТ дизельнэй оттук диэннэринэн уонна комбинированнай айылҕа гааһынан сапыраапкаланыахтара. Биһи булана туох бу объектпытыгар именно клиеҥҥа ориентированный диэн тупуппут объект Биһиэхэ булана туох заправкалыха бензин, дизель топливо, газ уонна электрозарядный станциялаахпыт. Биир бастакы объект республика итинник именно многотопливный диэн. Она тохпутар операция булана торговый залахпыт, кофе ылахха продукты питания, уу уонна туалеттаахпыт. Уонна именно туторбутугар булана маломобильный группаларга население доступ диэн көрүллүбүтэ. Уонна туалет эмиэ тутуллубута. Кекиңере буллана биэха аныскы хылга Ленскийга ровно бу курдук только масштабы улахан оҕус объект тутуохтаахпыт эмиэ многотопливная. Онон аныскы хылга эмиэ буламмытыгар а то үт хочу көрөллөнөөнө Покровскайга тутуохтаахпыт. Саха сириттэн инфекционист быраастар Зоя Бешляева аатынан Москватааҕы балыыһаҕа үөрэҕи аастылар. Бу Россияҕа эрэ буолбакка, бүтүн Европаҕа саамай бөдөҥ уонна кырдьаҕас медицина киинэ буолар. Үөрэх күһүҥҥү сезоҥҥа бэлэмнэнии иитинэн ыытылынна. Тустаах үлэһиттэр оҕолор ортолоругар саҥа коронавирус инфекцията элбиирэ күүтүллэр диэн сылыктыыллар. Статистика көрдөрөрүнэн, кинилэр дьиэ кэргэн иһигэр ордук сысталлар. Бүгүҥҥү туругунан саамай көдьүүстээх миэрэнэн улахан дьону вакцинациялааһын буолар. Статистика көрдөрүнэн оҕолор ыарыылары буллаҕына туох семейный очагтан эмиэ тутулуктаах. Биһи билигин сыппаранан статистиканы көрдөхпүнэ холобура 30% биһиэхэ киирэллэр үс саастарыгар дылы. Састаах олор уонна биэһинтэн тахха бырыһыан сэттэ хаастарыттан уонна сэттэ хаастарын дылы. Ол аата билигин бу туох көрдөрөрүнэн буллаҕына күһүн дьон уоппускаттан кэлиэхтэрэ төннүөхтэрэ, оскуолалар аһыллыахтара, детские сады иннэ эмиэ дьэ контакт элбиэҕэ, ол иһин оҕолор ыарыылара эмиэ элбиир. Саҥа үөрэх дьылыгар орто анал үөрэх алта кыһатыгар үөрэтэр производственнай мастырыскыай арыйыахтара. Холобур, Жатайдааҕы техникум түөрт мастырыскыай тэрийээри улахан өрөмүөнү ыытта. Урут эргэ станоктар турбут хосторун уларыта тутан, эркиннэрин кырааскалаабыттар, муостатын саҥардыбыттар. Сваркалыыр кабинкалары оҥорбуттар, билигин аныгы оборудованиелары таҥаллара хаалла. Саҥа мастерскойдарга Жатайдааҕы судоверифкэ үлэлиэхтээх, идэлээх ыччаты анаан бэлэмниэхтэрэ. Ол иһигэр уу аалын тимир корпустарын хомуйар, өрөмүөннүүр үлэһиттэри, электриктэри, робототехникаҕа сыһыаннаах үлэһиттэри уһуйуохтара. Маннык хабааннаах баазаны бөҕөргөтүү өссө Мирнэй, Нерюнгри, Үөһээ Бүлүү, Дьокуускайдааҕы медицина колледжыгар ыытылынна. 2000 сыллаахха биһиги үөрэхпит тэрилтэлэрэ конкурска кыттаннар уопсайа алта үөрэх тэрилтэтэ сүүйбүтэ грант. Кинилэр былаана бу сүүйбүттэрин түмүгэр республикабытыгар 204 тахса мөлүйүөн киирээри турар киирбитэ. Ол 204 мөлүйүөн иһинэн 28 мастерской арыллар быйыл. Биирдии тэрилтэҕэ түөттүү уонна бу Үөһээ Бүлүү техникумугар аҕыс мастерской арыллыаҕа. Быйылгы сүрүн уратыта диэн республика биир уопсай заявканы оҥорон ыыппыта. Бу заявка түмүгүнэн буоллаҕына кэлэр үс сылга диэн, ол аата 2024 сылга дылы биһиэхэ Саха сиригэр 42 мастерской арыллаары турар. Бу кэлэр сылга 12 мастерской, онтон салгыы өссө 15 мастерской, 200-тэн тахса мөлүйүөн көрүллүүлээх. Сылы эргиччи үлэлиир Саюри теплица кыһыҥҥы кэмҥэ үүннэрэр саҥа үүнээйилэрин олордон саҕалаата. Үлэһиттэр этэллэринэн оҕуруот аһа бастакы тымныылар түһүүлэригэр ситэн силигилээн амсайарга бэлэм буолар. Үгэс курдук оҕурсуну, помидору уонна да атын көрүҥү хото ыһаллар. Санаттахха, Саюри комплекс үүнээйилэрэ республика маҕаһыыннарынан тарҕанан, олохтоохтору сибиэһэй аһынан хааччыйар. Маныаха сыллата бородууксуйалара элбээн иһэр. 2019 сыллаахха 227 тонна аһы ылбыт буоллахтарына, ааспыт сылга үлэлэрин көрдөрүүтэ 617 тоннаҕа тиийбит. Быйыл өссө элбэтэр соругу туруоруналлар. Манан сонуну түмүктүүбүн, үүммүт күн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Биэрибитин салгыыбыт. Ол курдук бүгүн Саха сиригэр оҕоҕо ааты иҥэрии туһунан кэпсэтиэхпит. Манна мин студияҕа ыалдьыттаахпын, билиһиннэрэбин. Саха Республикатын правительствотын иһинэн Дьокуускай куораттааҕы саахса кылаабынай исписэлииһэ Сулгунда Дегтярева. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Онон бастаан утаа статистикаттан хаҕалыыр буллахпыт дии. Быһа холоон оҕо төрөөһүнэ хайдаҕый? Онтон бу кэлиҥҥи үс сылынан көрдөххө уопсайынан үрдээһин бара турар. Кыра-кыралаан да буоллар ортотунан 6 сүүстэн тахха оҕоһоруллар. Биһи отделбыт иһинэн. Мин республика үрдүнэн кэлиҥҥи кэмҥэ 2900-тэн тахха буолар. По всей республике диэтэххэ, онтон Дьокуускай куорат бэйэм туспа үлэлиир салаабынан биһи 6 сүүстэн тахха оҕону ортотунан хоруйдуубут. Бу кэлиҥҥи үс сыл Элбээн иһин диэн, элбээн эрэр диэн. Это политика оннук тиблин демография ыччаты оҕо төрөөһүнүн государство поддержкалыыра биллэр. Онуттан оҕо аатын талыы хайдаҕый? Үксүн нууччалыы талар эбиттэр дуу, сахалыы талар эбиттэр дуу? Онтон былаан ити именно бу оҕону сахалыы ааттааһын ити уопсай 6 сүүстэн тахха оҕобутуттан 15 эрэ бырыһыана сахалыы аат буолар. Били Сардаана, Ньургун диэн ити Кэскилиин диэн ааттарбытынан ыллахха. Холобура, ол иһин син биир нууччалыы аат баар. Син туох. Нууччалыы иһин биир Сылай уонна ити бырыһыан хатылана турар холобура. Эмискэ эбиллэн, көҕүрээн хаалбат. Онуттан кэнники сыллары кэтээн көрдөххө элбээбит эди. Урут уонча сыллаата 19% курдук буолааччы. Онуттан саамай сэдэх били киһи күннэтэ истибэт ааттарын дьэһиги билэр булахыт яамастыгы дии. Ханнык ааттар аттыатыгыти? Быйыл холобура кыыс оҕо аатыгар биир ааты эһэргээбитим Эйгэ диэн ааттаабыттара. Да. Туох баай дириҥ баай туохтаах толкуйдааччы. Кэрэ диэн көннөрү просто көннөрү кэрэ диэн. Уол оҕоҕо интэриэһинэй аат Тэгил диэн баар, Арчыл. Уонна буолла Сайаар диэн холобура обычно итинник кыс оҕо аатын Сайаара иҥ диэччибитчэ. Сайаар диэн Далаан диэн баар. Да. Туох ааттар интэриэһинэй ааттар дьиҥинэ маннык ылан көрдөххө элбэхтэр. Онтон сахалыы ааттан элбэх холобура часто бэриллэр аат буоллаҕына кэнники сылга кэтээн көрдөхпүнэ буолла Эрсан диэн наһаа элбэҕи биэрэллэр. Били эр санаалаах буол диэн оҕолорун алҕаан ааттыыллар буоллаҕа дии. Айсен диэн Айсен диэн иһин биир элбэхтэ били классическай аат классическай буолла буолаахтый. Сардаана диэн курдук ааттар буолаата. Онтон нууччалыыны хайдаҕай нууччалыыга? Нуучча буоллаана нуучча аҕыйах ылынан туох буолуо дии саныыбыт эти Аннабыт, Мариябыт, Надеждабыт классическай ааттар диибит. Ити ааттары дьыссаакка оҕонньук аата эриэккэ соҕус буолара буолуо. Билигин хайдаара Амелия, Аделия, Мия, Кира, Карина, Кариналар элбээтилэр да? Кариналар бааллар холобура. Ол уонча эйин ааттыларын хүлбэччэ хылан араат конечно, редкай аат буолуо дьэ. Холобура эн ийэм булан ааттаабыт. Онтон билиэн холобура ити баар аат холобура. Хин элбээбит эбит Ааттар уопсайынан маннык эмиэ киинэлэр, сериаллар ин көстөллөрүнэн, Оннук эбит туохтаххарына мода буолар. Холобура, Кэрэли диэн ити киинэ таххыбыт дьылыгар биһи баҕа соҕону суруйбуппут Кэрэл диэн көннөр уонна Кэрэли диэн били туохтаан араастаан холобура хахалы аакка элбэх тугулар уже бырыһыаны холобура ол алтытыһынчаттан 15 бырыһыан иһиттэн тохтаатахха бутта. Кычык оннук эбили холобура урут Луизалар, Любовь деген элбээбиттэр ди сериалларынан. Онуттан билигин аны ким эрэ кыыһа, ким эрэ уола диэн ааттаныы элбээтэ дии. Ону бу хайдах быһылаахтык буоларый? Аан бастаан төрөөтүн кытта ааттыыллар да хайдаҕай? 2012 сыллаахха муус устар 5 күнүгэр таххыбыта Тиһэх Республикатын хокуона оҕоҕо дьэ аҕатын сахалыы тугунан аҕатын ааты отчество иҥэрэргэ уола кыыһа диэннээххэ иҥэрэргэ дьэ онно буолла ити хокуон буоллаҕына хаҥа төрөөбүт оҕоҕо диэн ааттыыр түгэҥҥэ диэн. Атын туохха холобура улахан киһи аатын инник холобура олох хахалы уоллаах уола кыыһа дэттэриэн баардаах холобура ааты уларытыы көрүҥэ баар акта онон туохтуур. Онон сирдэтэр. Онон сирдэтэр ол бэрээдэгинэн ЗАГСаҕа кэлэн холобура оҥотторор, суруттарар. Онтон хайдаҕай быйыл төһө элбэх киһи оннук ким эрэ оҕото, ким эрэ кыыһа диэн буоллай? Уопсайынан аат уларытыыта сылга 405 аакта оһоруллар. Ортотунан ити кэнники сылларынан диэтэххэ. Онно улаханнык маннык арааран ылан туохтаатахха процентов 40 иһин буолуо. Атына үксэ буоллаҕына сыыһа оһоруллуу түмүгүн ити пенсияйын тахархаастарыгар кэлэн били буланнар уларыттараллар. Тугу эрэ бile ол именно хахалыы да буолбакка ньучалыы да аакка уларыттарар түгэннэрэ эмиэ баар. Онутан бу көрөөччүбүт ыйыппыт холобура мин уола диэн ааттаныахпын баҕарабын ханна тиийэбиний туох докумуон ирдэнэрий диэбит. Холобура итиннэ туспа эмиэ специалистар үлэлииллэр аат уларытыыта диэҥҥэ онно буоллаҕына биир Дьокуускай куоратта Дьокуускай куоракка пропискалаах төрөөбүт Дьокуускай куоракка төрөөбүт дьоннор холобура куорат отделыгар обращайся гыналлар иннин вопроска онно буоллаҕына заявление оруйаллар хэптээх госпошлина төлөнүллэллэр хас уларыйар докумуонун аайы уонна аат уларытыыта диэҥҥэ эмиэ туспа госпошлина баар ону төлөөн баран кэлэн заявлением туруйаннар уларыттараллар онно таах улахан туох да сложная суох. Уонна ти туох диэн баар дибри ааты уларытыы диэн эттин ди төһө элбэхтэ көстөр түгэний ди Ааты ити һылга биһи төсүс биһэн акта перемена диэн холобура. Түрден бырыһан этин ди. Түрден бырыһан. Именно хахалы уларыттарга түрденче бырыһан ол онто ол төсүс биһэнче. Оны көрүү холобура нууччалыга көһөрөллөр эбит туу, уларталлар эбит туу, эбэтэр сахалыы акка. Арааһынай ити уже эппиппит курдук холобура ити именно олох фамилияларын төрүттэриттэн фамилияларын таһаараннар ааттарын уларытан ол уолугар кыыһыгар тириэрдэ эмэ уларыталлара ол төрдүнчү бырыһанчы. Ити аат туһунан кэпсэттибит онтон Араспаанньа ити фамилия кичигэ оруобуна эттинди бэйэлэрин төрүттэрин аҕаларын уустарын Араспаанньатын таһааран оннук төһөлбөхтө көстөрү кичик. Ити барыта бииргэ холбуу буолар холобура перемена төрпүт дьоннорго уларыппыт дьоннор үксүлэрэ оннук били олох ааҕыттаран суоттатар эми дьарыктаах дьоннор баллар дьоннорунан оҥотторор дьоннор үксэ. Основательно буолар. Если ити хахалы өттүнэн бардахтарына дьэ, а так ол быстах туохтуулларынан ол основном аат уларыйыыга буолар. Холобура, сыа уруллубут үйүн туһунан көннөрөөһүн өттүгэр. Эһиги бэйэҕит ааккыт эмиэ интэриэһинэй баайыт сылгында диэн. Мин буллаҕына Бүлүү Бүлүүттэн төрүттээхпин, дойдум Тылгыны нэһилиэгэ диэн, онно сир, сир баар Һулгунда диэн ааттаах. Онно биир кэмҥэ дьонум олорон үлэлээбит кэмнэрэ онно мин онно олордохторуна төрөөбүппүн. Ол иһин аҕам ылан мамам Анжела диэн ааттаах диэн ыыппытын ылан тоҕо ханныгар омук аатын ааттаахпыный диэн баран ол Улгунда диам диэн ааттаан оннук дэриэбинэҕэ ол мин төрөөбүт сылбар дьэ элбэх кэпсээн күлүү баар этэ. Антон Аты билигин Саха сиригэр инник өссө ааттаммыт дьонно баалар да? Мин курдук ааттаахта. Уох. Ээ, собус соҕотоҕой китти. Улахан сир аатын мээнэ ыллылар да биэрбэттэр буолла ол какой-то ханныгар түгэҥҥэ ол аҕам билдэҕэ быа туһах буолу диэн. Сөп. Сулгунда Николаевна, эйиэхэ бу махтанабын, хасырда кэлэҥин туһалаах интэриэһинэй иһитиннэриин иһин, өссө даҕаны биһиэхэ кэлэ турар буолар. Күнүн астык буоллун, ситиилээх Махтал. Эһиэхэ диэри. Ити курдук биһиги олус интэриэһинэй ыалдьыты кытта кэпсэттибит. Салгыы Тускул билгэтин кытта билсиэххэ. Үтүө сасырданан телевизори көрөөччүлэр. Атырдьах ыйын 29 күнэ, үһүс пааһап. От үлэтэ мэрийэр, ый бүтүүтэ оту маһы уруксутар тыал түһэр. Эһиил үчүгэй дьыл кэлиэх буоллаҕына от кэнчээри диир. Билигин атырдьах ыйын 28 күнүттэн балаҕан ыйын күтүгүннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук киин улуустарга, киин улуустарга Бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ 4-4-5 градус сылаас буолар, күнүһүн 7-13 градус. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ түүҥҥэ 7-9, күнүһүн 18-19 градус буолар. Уонна оптуорунньук күн уонна чэппиэр күн ардахтаах. Бүлүү өҥөр улуустарга, Бүлүү өҥөр улуустарга субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 6-10 градус буолар, күнүһүн 13-15 градус буолар. Онто кэлэр среда чэппиэргэ түүҥҥэ 7-9, күнүһүн 19-14 градус буолар. Дьэ уонна Бүлүү Боробүлтэн саҕалаан ардах, өрөбүлгэ, бэньиэньиккэ, вторникка уонна средаҕа этиҥнээх ардах түһэр. Аны соҕуруулар халустарга. Соҕуруулар халустарга эмиэ билигин температура Түүҥҥэ түөр бу субуота арыылга 8-9 градус, күнүн 14-21 градус буолар. Онто кэлэр средаҕа түүҥҥэ түөр 13-15, күнүһүн 23-17 градус буолар. Уонна оптуорунньук күн эмиэ ардахтаах. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота арыылга түүҥҥэ түөр 5-3 градус сылаас буолар, күнүһүн 15-17 градус буолар. Онто кэлэр средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 1-2 градус буолар, күнүһүн 13-16, уонна субуота күн ардах таах. Аны Дьааҥыр улуустарга. Дьааҥыр улуустарга эмиэ бу суотар өлгө түүҥҥэ түөр 3-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 10-12 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 0-5 градус буолар, күнүһүн 14-17 градус буолар. Уонна бу өрөбүлгэ уонна кэлэр чэппиэргэ ардахтаах буолар. Халыман дигэр эҥэр улуустарга. Халыман дигэр эҥэр улуустар субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 5-6 градус сылаас буолар, күнүһүн 9-16. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 3-5, күнүһүн 12-15 градус буолар. Уонна бу субуота күн этиҥнээх ардахтаах, онтон бэдиэнньик, оптуорунньук күн көннөрү ардахтаах буолар. Аны Арка Арктика улуустарыгар. Арка Арктика улуустарыгар эмиэ бу күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 5-6 градус буолар, күнүһүн 7-10 градус. Онтон сэрэдэҕэ түүҥҥү өттүгэр 4-8 буолар, уонна күнүһүн 9-10 градус буолар. Уонна бу нэдиэлэни быһа тиксиигэ ардахтаах буолар. Дьэ уонна оттон бу күммүтүгэр химгир эстиилэрбит бааллар. Ол курдук холобура бу 29 чыыһылаҕа манна улахан эстиилэр буолаллар. Онон киһи охсуута наһаа улахан. Онон эмкитин чугас тутан сирэнэ сылдьар буолан мэнээх ыраатыман диэн сүбэлиибит. Сайдам саалаах сахан дьоно айыы быатын тутааччы, хараҕы сырдатааччы, уордаах дьаһабыл, буура дохсун, аан дьааһын, Сүн хаан эһэбит, бэттэх көрөн мичиггин. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Ити курдук биһиги бүгүҥҥү уонна кэлэр нэдиэлэтээҕи халлаан туругун кытта билистибит. Ону тэҥэ туох саҥа сонун тахсытын эмиэ биллибит. Антон салгыы биһиги реклама барыахпыт иннинэ кылгас истиҥ илдьиттэри ааҕан иһитиннэриэҕим. Ол курдук Аллараа Бэстээххэ олорор Анфиса Егоровнаны тиэтигистиник эҕэрдэлиибин. 63 сааскын туолбуккунан бар дьонун барыта эйигин уруйдуур-айхаллыыр диэбиттэр. Уонна ити курдук 894 219 сүүрбэккэ 62 нүөмэргэ дьиттэргитин, эҕэрдэргитин ыыта олорун диэн ыҥырабыт билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт. Билигин дьэ дьон сэргэ сир астыыр кэмэ, ону тэҥэ бу ардахтар кэннилэриттэн тэллэйдии таҕыстылар. Ол эрэн тыаҕа сылдьан сэрэхтээх буоларыттан ханнык даҕаны түгэҥҥэ умнумуохха наада. Салгыы кэлэр материалга республика биир саамай уопуттаах быһааччытын кытта биһиги корреспондеммыт Аскалон Семенов кэпсэттэ. Күһүҥҥү кэм кэлэн буспут отону итиэннэ ардах кэннэ үүммүт тэллэйи хомуйууга биир дойдулаахтарбыт оргууй турунан эрэр буолуохтааххыт. Ол эрэн ойуурга сылдьыы бэйэтэ тус быраабылалардаах. Холобура, ойуурга сылдьар киһи сырдык таҥастаах уонна сиэбигэр испиискэлээх буолуохтаах. Ойуур сыыһаны бырастыы гыммат, араас кыыллары итиэннэ тайҕа тойонун эмискэ көрсөр куттал баар. Билигин баһаардар кэнниттэн элбэх сиртэн эһэлэр хамсааннар сирдэрин уларыталлар. Ону бары учаастактаахтар. Атын кэллэҕинэ кинилэр охсуһаллар, үүрэллэр. Орен мөлтөх соҕус туохтара билигин мээнэ сылдьаллар. Олор кутталлаахтар. Итиэннэ тыатааҕыны көрсөр түгэҥҥэ киһи баарын тутатына биллэриэххэ наада. Ол эбэтэр тыаһаан, ууһаан, ыллаан-туойан. Ону сэргэ куотар олох сыыһа, диэн уопуттаах быыһааччы Николай Находкин санаатын үллэстэр. Онтон тыаҕа сылдьан мунар түгэн өрүү баар. Статистика көрдөрөрүнэн, үксүн дьоннор урут сылдьыбыт сирдэригэр муналлар эбит. Маннык түгэҥҥэ туох сүбэлэр баалларый? Муммук ыраах барыман наада, тулуйан уонна аһаҕас сирдэргэ, холобур, бадарааҥҥа, кумахха, стрелка уруһуйдаан аатын суруйуон наада. Алаастарга тугунан оҥоруохха холобур, хатыҥ, охтубут хатыҥ. Онно суос туох диэн крест уһуруйаҕын. Билигин спасателлэр эн көрдүүр буоллахтарына беспилотник эн тутталлар. Үөһэттэн. Оччоҕуна ол туох эрэ отон айылҕа киэнин туо киһи оҥоруута буоллаҕына интэриэһиргээн көрөр буоллахтар. Онно бэйэ аҕыйах сыллааҕыта дьоннору бул көрдүүргэ маяк оҥорбуппут. Холобур, муммут киһи отон доруобай буоллаҕа дии. Киниэхэ туох эрэ ориентир наада. Онон бии маяк оҥорбуппут. Бэйэтэ автономно 5 мүнүүтэ аайы үстэ гудок биэрэр. Улахан гудок паровоз курдук. Үчүгэй күҥҥэ погодалаахха 7 километр курдук иһиллэр. Тыаллаах, ардахтаах буоллаҕына чэ 2 километр курдук. Ол киһи муннаҕына булбут. Ону, ону киһи муммут районун примерно билэр буоллахпыт. Биһи туохха үөрэнэн хааллахпыт билин отоннуу тэллэйдиин бардахпытына күн бүтүүтэ ким эрэ машина киирэр сигналлыыр дии. Оччо бары талахан тахсаннар дьиэлэрэ бараллар да. Онтон холобур муммут киһи биир-икки күн сылдьар. Онтон рядом истэр машина тыаһыыр. Онно сүүрэн тиийэр буолла. Онон машина оннугар ол сигнал турар. Онно Иван Иванович эйэн көрдүүллэр. Ол точканы баттаа диэн кнопка бар. Кнопканы баттаатан радиосигнал кэлэр. Бу курдук саҥа технологиялар олоххо киирэннэр ойуурга, тыаҕа киһи куттаммакка сылдьарыгар эрэл санааны бигэтик үөскэтэллэр. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Аҕыс 94 219 сүрбэкки 62 нүөмэргэ эһиги дьиттэргит кэлэллэр, ааҕан иһитиннэрэбин. Ол курдук, Уолбутун, бырааппытын, убайбытын Семен Игоревыһы төрөөбүт күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн итиитик истинник эҕэрдэлиибит, баҕарабыт доруобуйаны, үлэҕэр ситиһиилэри, солоҕонтон ийэҥ, аҕаҥ, убайыҥ, балтыҥ, быраатыҥ ити курдук эҕэрдэлэрин ыыппыттар. Биһиги эмиэ бу эҕэрдэргэ кыттыһабыт уонна саҥа күнү сарсыардаттан эти-хааны чэбдигирдэр сэрээккиттэн саҕалыыр саамай үчүгэй буоллаҕа диэн салгыы билигин сэрээтканы көрүөххэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, бүгүн мин эһиэхэ эти-хааны кытаатыннарар чэпчэки эрчиллиилэри көрдөрүөм. Билигин биһиги сүһүөхтэрбитин ириэрдэр эрчиллиилэри оҥоруохпут. Аан бастаан биһи төбөбүтүн эргитэбит үстэ үс ахсаан үс, икки, биир, атын өттүтүөр үс, икки, биир. Онтон санныбытын кэнитиэр дьэбит. Үс ахсаан үс, икки, биир. Онтон итигэр үс, икки, биир. Онтон тоҥолохтор бараллар. Үс, икки, биир. Онтон кэнитиэр дьэбит. Үс, икки, биир. Аны билигин корпуспутунан эргийэбит. Үс ахсаан эмиэ биир өттүтүөр. Биир, икки, үс, атын өттүтүөр. Биир, икки, үс. Аны тааспытын эргитэбит. Биир, икки, үс. Атын түр, биир, икки, үс. Тобукпутугар киирэбит. Биир, икки, үс. Онно атын түр, биир, икки, үс. Атахпытын уонна илиилэрбитин сылытабыт. Уонна атын түөртүн сылытабыт. Ол курдук биһиги эппитин сылыттыбыт. Билигин биһиги кытаатыннарар эрчиллиигэ көһүөхпүт. Бастакы эрчиллиибит биһиэнэ билигин приседание. Тааспытын кэнитиэр илдьэбит, көхсүбүтүн көнүтүк тутабыт уонна аллараа олоробут. Манна биһиги болҕойон көрөбүт, туохпут, тобукпут, атахпыт төрүтүттэн тахсыахтаах. Уонна төттөрү турабыт. Нагрузкабытын улаатыннарыахпытын баҕарар буоллахпытына атахпытын туора таһарабыт. Онтон эмиэ олорон баран атын өттүбүтүн таһарабыт. Маннык Биһи уонна маны 15 сүрбэ ахсаан оҥоруохпутун сөп. Иккис эрчиллиибитигэр биһиэхэ наада буолуо ыйааһын, иһи бытыылкалаах уулуоххытын сөп. Иннитигэр атахпытынан түһэбит, тобукпутунан аллара. Манна эмиэ болҕойон көрөбүт тобукпут атахпыт төбөтүттэн таххыахтаах уонна 90 градус оҥоруохтаах икки атахпыт. Онно турабыт төттөрү, атын атахпытынан түһэбит. Биһиги бу эрчиллиини 15-те оҥоробут. Үһүс эрчиллиитигэр биһиэхэ наада буолар сымнаҕас коврик. Ол курдук биһиги түөрт атахпытыгар туран бараммыт, атахпытын үөһэ көтөҕөбүт. Ол кэннэ атахпытын уларытабыт. Бу эрчиллиини биһиги 15-те хатылыыбыт. Манан биһиги дьарыкпытын түмүктээтибит. Бу эрчиллиилэри биһи үстүүтэ хатылыыбыт. Көрсүөххэ диэри. Сарсыардаттан биһиэхэ сүргэни көтөҕөр эҕэрдэлэр кэлэллэр, ааҕан иһитиннэрэбин. Ол курдук күндү тапталлаах күтүөппүтүн Семен Гаврильевич Макаровы 70 сааһын туолбутунан итии-истиҥ эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Баҕарабыт туох баар кэрэни, үчүгэйи, табыллыыны, доруобуйаны диэбиттэр мэлдьи үөрэ-көтө, оҕолорун, сиэннэрин үөрүүлэрин үөрүүлэринэн өссө уһуннук олороргор баҕарабыт эҕэрдэни кытта Тааттаттан аймахтарын эҕэрдэлэрин ыыталлар. Биһиги биһиги биэриибитин салгыыбыт. Ол курдук Горнай улууһугар Лука Никифорович Харитонов аатынан Маҕарас орто оскуолатын иһинэн Орто Орто Күөл диэн оҕо лааҕыра хаһыс да сылын үлэлиир. Сүрүн сыала-соруга оскуола оҕолоругар сайыҥҥы сынньалаҥы тэрийии, оҕолору бары өттүнэн чэбдигирдии буолара. Сиһилии кэлэр сюжеттан көрүөххэ. Орто күөл лааҕыр Маҕарас орто оскуолатыгар номнуо хаһыс да сылын үлэлиир. Лааҕыр биир соругунан оҕону айылҕаны кытта алтыһыннаран тулалыыр эйгэни харыстыырга, кэтээн көрүүгэ, оҕоҕо саҥаны, туһалааҕы булан ыларыгар уһуйуу, үөрэтии буолар. Маҕарас оскуолата агар хайысхалаах оскуола буоларбыт быһыытынан улахан суолтаны производственнай диэн сөп. Ол аата биһи бу бэйэ оҥорон таһаарыы үлэтигэр уурабыт. Ол аата оҕо илиитинэн тутан хабаан да, этинэн буһан-хатан үлэлиирин нөҥүө кини үлэни, дьон үлэтин убаастыырга, сыаналыырга да кини бу бэйэтин үлэтигэр, үлэтин түмүгэр эппиэтинэстээх буолууга уонна тыа хаһаайыстыбатын идэтин баһылыырга, олоххо сөптөөх дьаһанан бэйэтин көрүнэн бэлэмнээх оҕону иитиигэ биһи улахан болҕомтону ууруохтаахпыт диэн сөп. Лааҕыр өссө биир хайысхатынан эти-сиини чэбдигирдии. Ол курдук оҕолор күннэрэ сарсыардааҥы сэрээккэттэн саҕаланар. Анал площадкаҕа оонньоон, дьарыктанан, үлэни сынньалаҥы дьүөрэлии туталлар. Үтүө күнүнэн. Мин аатым, мин аатым Артахинова Даяна. Мин бэһис кылааска үөрэнэбин. Биһиги лааҕыр Орто Күөл үһүс сезонугар сылдьабыт. Мин аатым Рева Венета, төрдүс кылааска үөрэнэбин. Биһиги оҕуруоппутугар оҕурсу, помидор, перец, салат, дьэдьэн, баклажан, кабачок, оҕурсу, хортуоска үүннэрэбит. Сибэккибитигэр уу кутабыт. Биһиги лааҕырга үлэлээбэппит эрэ онньооччубут, подделка оҥорооччубут уонна веселые старты буолааччы. Мультик көрөбүт, конкурстары оҥорооччулар. Лааҕырга саамай үчүгэйэ күҥҥэ иккитэ аһаталлар. Лааҕырга сылдьар буо үчүгэй. Лааҕырбыт үлэтигэр ландшафтный дизайн школьной территории «Мой школьный двор» диэн макеттар оҥорон таһаарыыга уонна дизайн цветочные клумбы, цветочная мозаика диэн проектары саҕалаатыбыт. Онтон бу күһүн үөрэх дьыла саҕаланна даҕаны, онтукпутун мүччү туппаккабыт, бу бэйэбит оскуолабыт выпускниктарын кытта көрсүһүү былаанныыбыт. Дьокуускайдаах художественнай училище уонна үрдүк үөрэх кыһатын АГАТУ студеннарын кытта көрсүһэммит, ону тэрийэммит, биһиги оҕолорбут онтон научнай чинчийэр үлэҕэ үлэлииллэригэр олук уруохтаахпыт диэн уоннаттан мантан сиэттэрэн биһи оҕолорбут бэйэлэрин темаларын, хайысхаларын буланнар бу научнай практическай конференцияларга кыттыахтаахпыт диэммит уонна биир өттүнэн профилактационнай бэлэмнээһин буолар Быйыл 21 сыл Саха сиригэр доруобуйа сылынан биллэриллибитэ. Бу чэрчитинэн сайыҥҥы лааҕыр «Доруобай ас, чөл буолуу төрдө» диэн аахсыйа ыытан, нэһилиэк аҕам саастаах дьонун маны тэҥэ элбэх оҕолоох ыалларын оҕуруо таһынан күндүлүүр эбит. Бу курдук үтүө, сырдык хайысхалаах сүүрээн Сахабыт сиригэр үксүү турдун. Дая Барашкова, Евгений Степанов, Саха телевидениетэ. Биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Ол курдук бүгүн бүтүн Россиятааҕы киинэ күнүн бэлиэтиибит. Манна студиябытыгар ыалдьыттардаахпыт. Продюсер артыыс Алексей Михайлов уонна монтаж режиссера, звукорежиссер Анатолий Яковлев. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан буолуохтар. Хайа туох О, үүрүү-көтүү күн күнээйи Киинэбит таххараттан бу кэллэ. Онутан бириэмэ олох тиийбэт эбит диир курдук. Дэн да. Онтон да ким диэн аттаах киинэни хаһан тахсыаҕай киинэ театрдарыгар? Балаҕан ыйын хүббэ үс күнүгэр бүтүн Саха Республикатын киинэ театрдарыгар барытыгар көстөөрү турар. Онтон ааппыт буоллаанатын нууччалыы, к сожалению, враг по крови диэн. Эрэри сахалыы киинэ дии. Хаан уруу өстөөхтөр диэн курдук бөрөбүөтэ. Чэ, ким ким манна оонньоотой, режиссер кимий? Режиссер оттон мин доҕорум атаһым Аскалон Барашков бүгүн кыайан кэккэ биричиинэнэн кэлбэтэ. Намҥа сылдьар, музыка оҥоро сылдьар. Онуттан сүрүн оруол бэйэм, оннуттан бэйэм доҕотторум Хоютанов Дмитрий, Тарасов Асен, Георгий Ощепков, Ева Кузьменко, элбэхтэр диэбит. Төһө хаһан хас сыллаахха устубуккутуй уонна төһө элбэх бириэмэ бардай манна? Манна бириэмэ в основном основной съемкалар икки ый курдук буолбуттара. А так үллэрэ хаалааппыт. Быйыл эмиэ аҕыйах кадры үчүгэй кадрдары эбэн биэрдибит. Оттон локацияларбыт в основном биһиэнэ Дьокуускай куорат, Нам улууһугар уступпут, пригородка Хатаска, Жатайга, оноор Владивосток уонна Москва курдук куораттарга тиийэн Ол иһин олох хайаан да көрөргүт булгуччулаах. Сэ, билигин сотору өссө ис хоһоонун истиэхпит. Ол иннеттон чэ уһулунна дии. Аны салгыы хаамай улахан үлэтэ баара. Монтаж үлэтэ дии. Төһө өр дьэ хайдаҕай? Оо. Монтаж үлэтэ өр барда диэххэ наада. Өтөргөн кыһаллан, тохтоон, хас хас биирдии тугун барытын учуоттаан дии курдук. Онно звуга эмиэ өр барда. Шумовой үлэтэ өр барда. Барта өр барда. Короче, барта өр барда дии. Тоҕо диэтэр качестволаахта оҥордо. Качество ли Главное качество. Главное, друзья, главное качество, да. Онон моллаана туох туох тиханы. Бу ураты киинэ булаары гынна булаах тиханы ми? Бэйэм туохпунан эттэххэ, той тергем буллаана бу хаҥа юмор, хаҥа туох Били бу хака киинэлэр бааллар бытта дьэ. Ола буоллаана холобура бу детсадовскай юмор, бу суораттар юмордара дии курдук дьэ. Онтон бу буоллаана атын баларга хайаларыгар да майгыннаабат. Ким диэн аттаах юморый? Леха юмор диэн. Леха юмора диэн. Онон еще барытталына диэним. Онон балаҕан ыйын хүрбэ үс күнүгэр кэлэн көрөөрүм. Саҕалаан диэн. Сыаналаарын. Бөйүс күнтэн саҕалаан. Саҕалаан. Именно ол күн буолбакка. Киинэ бары театрдарыгар дии? Саха Республикатын баттыгар. Онна кыратык кыдьык ис хоһоонун интэриэһиргэтэ таарыйа кэпсиэххэ. Кылгастык. Ото икки бырааттыы убайдар тустарынан оҕо эрдэхтэринэ кинилэри арааран биһэннэр тус-туспа ыалга улаатаннар тус-туспа олоҕу көрүүлээхтэр. Онуттан биир түгэҥҥэ иккиэн көрсөллөр. Оннонтон дьэ киинэ хаҕаланар. Онтон дьэ мүччүргэннээх сырыылара. Бүтэһигэ вообще крутой. Вообще крутой. Кэпсиир да диир. Кэлэн кэпсээн кэбиспит да. Инник крутой киинэ короче. Сөп. Онуттан Алексей эн бэйэн өссө атын проекттарын проекттары үлэлэттин дии. Ото баһайын эмиэ биир икки персонаж туһунан уһуллум. Зиналаах Леха диэн дьон биһирэбилин, дьон көрдөһүүтүнэн ылынаммын диэбит курдук. Ото бу киинэбит баҕар тохсунньу ыйга тахсыа диэн былаанныыбыт. Этэҥҥэ буоллаҕына, билин уже үлэтэ күүстээхтик оргуйа турар батта дии. Оргуйа турар. Онно эмиэ монтаж режиссера дии. Онно Карина диэн кыыс баар. Кини эмиэ биир үчү баай оруолу оонньуур, ону эмиэ кэлэн көрөөрү. Ты олох ыҥырыы бөҕөтө. Сөп. Уонна бу саҥа киинэҕэ дии режиссер кимий? Бу саҥа киинэҕэ оттон биһиги атаспыт доҕорбут детсад уола Роман Дорофеев режиссер, операторбыт Тим Третьяков, онтон основной главный оруолга мин доҕорум Зина персонажын оонньуур Иннокентий Ористов, уонна ким Лиза Далбараева. Онтон киинэ үрдээх хана хайда? Үчүгэй бай киинэ буолла. Конечно, үчүгэй диир. Үчүгэй, оттон буоллаан оттон Хаҥа дьыл кэнниттэн көрүөхпүт буоллай. Се бу оруобуна трейлерин көрөн аһардыбыт дии маарын онно ыарахан баайы түрүктэр бааллар. Ини эмиэ туспа туруорар киһи баара буолуо. Эбэтэр холбуйар киһи игин хайдаҕай? Ити ханнык киинэ даҕаны? Ити бастакы киинэ. Э, бастакы киинэ. Э, үһүс буолах дии. Итиннэ буолла специально үөрэхтээх дьонно кэлэннэр ити түрүктэри оҥороллор. Специально хайдах хамсанарбытын көрдөрөллөр. Ата эмиэ барыта туох улахан күү улахан үлэнэн оҥоруллубут түрүктэр. Ылан саалталаан ин мээли биспэккин диэбит курдук. Маннааҕы специалистэр. Маннааҕы аха. Специально үөрэхтээх дьон элбэхтэр эбитэ. Биһи звоннааппыт. Звоннааман гырбыппыт Сөп уонна бу отон киинэни устуу диэн эттэххэ дөбөҥ буоллаҕа дии, уустук буоллаҕа дии. Ону хайдах бу эн бу эйгэҕэ кэллин, холобура, вайннары көрдөөх видеолары устарытын буоллаҕа дии. Ону киинэ диэн өссө атын таһым, өссө атын буоллаҕа. Бу баҕа санаа күүһэ диэххэ сөп. Мин оҕо эрдэхпиттэн, холобура, бу үрдүкү кылаастартан уже 6-7 класстартан үрдээҕин диэн киинэҕэ уһуллуохпун баҕарар этим. Но сразу табыллыбата, конечно. Онтон улаатан баарыммын КВНчик буолбутум. КВНтан сразу баайыҥҥа көспүтүм. Баайынтан ото көрдөөх видеолартан буолла дьэ. Бу киинэ устарга ханамнан тон бу пока икки проекттаахпыт диэбит курдук. Икки проектаахпыт, ону таһынан оттон мен холобура доҕотторбор бу Степан Бурнашовка ин элбэх киинэҕэ эмиэ үлэлээбитим. Исполнительный да продюсерынан холобура ми опыт ылатаарыйа, онотон кыракый оруолларга эмиэ уһуллааччым диэбит курдук. Тоһороҕор улахан оруоллар көстөөччүлэр, ону бириэмэбит табыгаһа уох буолан табыллааччы уоҕа диэбит курдук. Аха. Сөп. Онуттан бу бүгүҥҥү киинэ күнүнэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Онуттан бэйэҕит түгэни туһанан түгэни туһанан бу биир идэҕэ үлэлии сылдьар коллегаларбытын холобура тобуктаах бэйэм тобуктаан тураммын, тоҥолохтоох бэйэм тоҥолохтоон тураммын, өттүктээх бэйэм өттүктээн тураммын ититик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Оннуттан бу орто дойдуга главное күн дьолун тутун, орто дойду дьолун билин диэхпин баҕарабын. Тыын, ха үчүгэй. Тотис үөрэппитим специально. Ытыстаанастым дии. Үөрэтэн макийбитим. Дьара Анатолий. Түмүнүми бэйэм коллегаларбын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Коллегаларбын таһынан көрөөччүлэр эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Төтөргүн көрөөччүлэрэ суох киинэ уһуллубат, кимиэхэ устуохпутуй дии. Ким көрөрүгэр. Ол иһин буоллаҕына көрөөччүлэр баарларын тухары саха киинэтэ баар буолуоҕа уонна хайда туруоҕа диэн эрэннэрэбин. Үчүгэй. Анатолий, Алексей кэлэн ыалдьыттаабытыгар махтанабыт. Эһиэхэ улахан барҕа махтал буолуохтун. Таһарыылаах күнү баҕарабыт. Оннуттан балаҕан ыйын 23 күнүттэн Саха Республикатын бары театрдарыгар көрөбүт. Этэҥҥэ буол. Чэ, махтал. Өссө диэри. Сөп, онтон биһиги биэриибитин салгыы ыытабыт. Соторутааҕыта сүүс харахтаах дуобакка аан дойду чемпиона буолбут Матрена Ноговицынаны кытта кыайыы сылааһа сойо илигинэ паркаҕа көрөн кэпсэттибит салгыны көрүөххэ. Эстония Таллин куоратыгар аан дойду чемпионун үрдүк аатын ылбыт Матрена Ноговицынаҕа 2021 сыл киниэхэ өр иитиэхтии сылдьыбыт баҕа санаатын күүтүүлээх мэтээлин бэлэх уунна. Матрена аан дойдуга бастыыр иһин 2005 сылтан дьаныардаахтык үлэлэстим диир. Онтон маннык мэтээл киниэхэ өссө суох этэ. Мин холобура бу наһаа уһуннук 2005 сыллаахтан 16 сылтан ыла 16 сылы быһа дьарыктаммытым бу чемпионат мираҕа аан дойду чемпионатыгар ол иһин бастыахтаахпын бастыахпын сөп диэн миэхэ маннык санаа баара Дунан баран холобура арааһынай буолар түбэлтэ ол иһин була баҕар табыллыыман эмиэ сөп этэ ол гынан баран холобура мин бэйэбиттэн туох баар тутулуктаах барытын оҥоруохтаах этим маннык настройкалаах тиийбитим Матрена дуобат историятыгар саха дьахталларыттан бастакынан аан дойду чемпионун үрдүк аатын ылбыт киһинэн буолар. Онтон дуобат көрүҥэр аан маҥнай аҕата Степан Тимофеевич сыһыарбыт. Кини бэйэтэ дуобакка маастарга хандьыдаат этэ. Ол да иһин кырачаан Мотяны аан дойду чемпионнара такайыллан тахсыбыт удьуор тренер дьиэ кэргэттэргэ Кычкиннарга бэрэттэрбит. Билигин Мотяны чемпионнартан сыдьааннаах чемпионка диэн чурапчылар киэн тутта ааттыыллар. Аҕам быраата Василий Тимофеевич эмиэ кандидат этэ. Аха, кин онно эбээм аҕам ийэтин өттүнэн Варламовтар диэн халыҥ аймахтар кинилэр эмиэ дуобаччыттар, элбэх дуобаччыттар бааллар. Андрей Алексеевич Варламов диэн бу убайбыт соседтыы олорор этэ, кинилэргэ таххан эмиэ дуобаттыыр этибит. Уопсайынан биһи бу Мугудайга холобура элбэх аймахтар бары элбэх киһи дуобаттыыр этэ сайдыбыт этэ. Дуобат эйгэтэ спортсмеҥҥа саҥаттан саҥа дойдулары арыйбыта саарбаҕа суох. Онон Мотя дуобаты таһынан атынтан атын, саҥаттан саҥа омук сирин үөрэтэрбин сөбүлүүбүн диир. Ити күрэхтэһиилэр биһиэхэ наар буолаллар. Ол гынан баран холобура биир күрэхтэһииттэн бириэмэтиттэн күрэхтэһииккэ ардытыгар бириэмэлээх буоллахпытына холобура оннук маннык выставкалары кэрийээччибит, музейдарга сылдьабыт, хайаан даҕаны атын дойдуга тиийдэхпитинэ аны саҥаттан саҥа дойдуну арыйан иһэр интириэһинэй баай буолар. Сороҕор холобура биһи Голландия сылдьаммыт Бельгия холобура күрэхтэһии буолбат гынан баран биир эмит икки-үс күннээх булахпытына Бельгия баран кэлээччибит диэбит курдук холобура биирдэ күрэхтэһиилэр икки ардыларыгар игин оннук сылдьарбытын холобура мин путешествие диэни холобура наһаа интириэһиргиибин бэйэм атын дойдулары атын саҥа астары боруобалыырбын саҥаны уопсайа матчка дьарыктаныахтаахпын Тамара Донскожина иккис буолбут бу иннинээҕи экс-чемпионка мира кини бу иннинээҕи анды чемпионката онно билигин билиҥҥи турнирга иккис буолбута мин кэннибиттэн кинилиин матч оонньуохтаахпыт кини Уфаттан сылдьар одна из сильнейших күүстээх добычыт, гроссмейстер. Онон кинилиин интэриэһинэй матч буолуо диэн эрэнэбин. Үчүгэй интэриэһинэй партиялар тахыахтарын баҕарабын. Онон онно кыһаллан туох баар күүспүнэн эмиэ оонньуоҕум. Билигин спортсменка төрөөбүт улууһугар үөрэммит оскуолатыгар Дмитрий Петрович Коркин аатынан спорт оскуолаҕа инники эрэллэри дуобакка уһуйар. Кэскиллээх уһуйааччы Саха сирин аатын аар-саарга аатырдар спортсменнары хайаатар да бэлэх уунуо диэн эрэнэ хаалыаҕын. Аня Васильева, Батый Горохов, Саҥа күн, Дьокуускай. Үөһээ Бүлүү Боотулутугар олорор биир дойдулаахтарбын күһүҥҥү күнүнэн эҕэрдэлиибин диэн Дарья Дмитриевна бэйэтин эҕэрдэтин ыытар ити курдук эһиги 894 219 22 62 нүөмэргэ бэйэҕит илдьиттэргитин, ааддаргытын ыыта олоруоххутун сөп. Онуттан бу билигин биһиги биэриибитин түмүктүүбүт. Эһини кытта бииргэ буоллум мин Карина Семенова. Онуттан биһиги YouTube ханаалбытыгар эмиэ суруттараарым диэн этэ хаалабын. Көрсүөххэ диэри күҥҥүт ситиһиилээх буоллун.